C'était News. La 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 la. Hey! USA! USA! Poisid on USAs tagasi, 6. Oktoober. Näete meie seikluseid Elisa huubis. Palun mine juba sinna ära. Varsti tulevad sinna notificationid, et saab meie saadet näha. Varsti näete treilasid. Oi, see oli kava. See Walking Vaulting versus Amerika. 6. Oktoober. Sa juba ütlesid seda. Ma ütlen veel ühe korra. 6. Oktoober. Aga täna meil on oma Kim Kardashian. Meil on oma Kylie Jenner. Kas sellepärast, et on... Meil on oma Kendall Jenner. Meil on oma Kardashian. Ja see on ei keegi muu kui Kristina Pärtelpoeg. Kristina Pärtelpoeg on saanud oma saate üks nädal Kristinaga. Go3 lubas meil seda asja vaadata, nii et seda me ka teeme. Esimene osa kirjeldab Kristina esmaspäeva. Ehk siis ma saan aru, et üks nädal Kristinaga ta hakkab meile näitama siis terve nädal filmib, kogu aeg on kaameravend kaasas. Suurepärane sisu. Nii. Esmaspäeval kohtub Kristinaga oma sõpradega, kellele on tal teatada pommuudis. Põmm! Millest Eesti meedia veel midagi ei tea. Selles saates hakatakse rääkima ka teist inimeste kohta nii-öelda sellist klatši või? Klatši, et siis nagu nii-öelda, millest meedia või midagi ei tea, aga millest meedia saab üles võtta. Okei, okay, ja tegelikult see on lihtsalt asi, mida haaksin lihtsalt YouTube's näidata, aga kuna Marjan on nii hea manager, siis ta suutis see, mis selle siis Go3 ja suutis maha müüa ja actually siis Kristina teenib raha, eks me oleme idioodid, me vaatame seda ja kõik on idioodid, välja arvatud nemad. Kas ma saan õigesti aru? Just! Aga vaatame, mis siis Kristina Pärtelpoeg meile pakub. Mis asja? Vaata, mida? Me oleme 2 sekundit sees, 3 sekundit. NB järgnevat episood on muudetud juriidilistel põhjustel ning osa on lühem kui algselt esilinastunud episood. Ma mäletan, et ta hakkas rääkima mingi kohtu keissistel midagi ja midagi oli, ära spoili, Ei, ma ei spoili, aga ma mõtlengi lihtsalt just seda, et ilmselt selle pärast on ka välja väetud. Okei, okay, my hits, okei, okay, catcha. Tere tulemast vaatama uut põnevat ja meelolukat tõsielu saadet üks nädal Kristina Pärtelpojaga. Mina olen Kristina virtuaalne assistent Hugo. Igal päeval esitan ma Kristinale saates 10 lihtsat küsimust, et tema isiksusest paremini aru saada. Aga nüüd algab uus kuum tõsielu saade üks nädal Kristinaga. Alustuseks, mul on üks küsimus. Miks kaamera on Kristina seeliku all? Teiseks, mis asi see Hugo? Mis vend see Hugo on? Kas see on täpselt see, et Kristina siis saate miiting? Kuulake. AI! AI, see on boom, see on müügikoht. AI küsib Kristinalt küsimuse. Aga mis küsimuse? Mis need nagu täpsemalt olema peaks, et nagu, et mida need andma peaks? Ma ei tea, küsime ChatGPT-lt. Anna mulle küsimusi, mida küsida. Ja ootamad... Hugo. Paneme ta nimes Hugo. Ja ta on nagu kõige rõvedama häälega vend üldse. Ma arvan, see on väga hea. Teeme ära. Okei, kui me lähme AI peale, siis AI-l on ju pigi... Kas ei tee pullid, pane mingisugune, räägi tekst sisse, pane ta mingi... Reigi versiooni rääkima, sadaru. Me saame ise ka seda teha, Kristin, teeme ära. Tere tulemast üks nädal Kristinaga saatesse ja täna me küsime talt 10 küsimust ja mina olen Drake. Juba parem. Juba parem, palju parem. Mina tahan olla näiteks praegu... Ei, Sheeran, sest ma olen... Vaan ma põhim laule ja Mike Docs Kristinalt eksida mingit küsimusi. Enne kui me videoga edasi läheme, siis me teeme väikse reklaami pausi teile ja selleks korraks on jällegi Change. Kes veel ei tea, mida see on Change, siis Change on investeerimisplatform, kus sa saad alustada väga väikeste summadega või natuke suuremate summadega oma investeerimisteekonda. See on ideaalne sulle, kui sa ei ole veel investeerimisega alustanud või siis sa oled nagu sikka algaja venda. Aga kui sul on ikka miljonits ka, mine ikka sinna. Ja meil on kõikidele uutele klientidele promokood AZRobin5. Ja kui sa ostad 25 eurost kryptot, siis Change annab omalt poolt sulle 5 euro väärtuses Bitcoini. AZRobin5, 25 euro väärtuses osta kryptot, saad 5 euro väärtuses Bitcoini. Aga lihtne. Ja jätkame videoga. Tšau, minu nimi on Kristina Pärtelpoeg. Ma olen 29-aastane ja ma võtan teid sellel nädalal endaga kaasa. Ma näitan, milline näeb välja minu tavaline või võib-olla ebatavaline nädal. Täna on esmaspäev, ma alustan tavaliselt oma päevi treeniga. Siis ma lähen saan oma manageriga kokku ja teeme mu nädala koosoleku. Ja siis ma lähen saan sõpradega, lähen õhtusöögile ja räägin neile väga põletavalt klatsi, sellepärast, et minul juhtub elus kogu aeg igasugust draamat, aga nüüd trenni. Tead, mis veel tuli? Selle saate promoklipp. Kas oled valmis mahlaseks klatsiks ja kreisideks seiklusteks? Saadet sa hakkad tegema? nagu võits täpsusta. Aga okay, alustuseks siis 10 minutit kardiot ja mu eratreener on teinud mulle väikse kava kokku,
et siis selle kava järgi teend siis taoliselt trenni, kui teda ei ole. Annad verd ja mingid analüüse ja siis nad teevad auditi ja siis ma saingi geeniliselt nagu teada, et mul ongi nagu soodumus ülekaalule, lihtsalt mu geenidest juba ja et isegi kui ma siin nüüd trenni teen, ja tervislikult toitun, siis ma ei saa ikkagi nagu lihtsalt trenni ja toitumisega mitte kunagi enda soovitud kehakaalu. Mul on kaks küsimust. Esiteks, trennis sa ei räägi, trennis sa teed trenni. Paned full blasti ja siis sa räägid oma jutu ära. Ja teiseks, mis asi see ekraanile hüppab kogu aeg? Geenid. Märksõna. Märksõna või? Et sa võtab sellel nagu mingi lause kokku või? Meie vaatame praegu saadet. See tundub põnev. Pane põnev siis. See on väga lahe. No kas see on nüüd äge, ma ei tea, aga... see on nagu nii, et tuleb nagu täpselt sükk, et... Jõuda, mis see kell seal on? Kolmveerand kümme, no. Ma ütlen ausalt, et ma ei ole ennast kaalunud hetkel. Ma lihtsalt mingi hetk tundsin, et see tekitab mus liiga palju stressi. Muidu ma hakkan, mul oli vahepeal isegi nagu sõltuvus kaalumisest, et ma kaalus ennast 5 korda päevas. Ma tahaks, et mulle läheksid näiteks M-suurused riided selga. Siis ma saaks nii palju rohkem shoppata Eestis. Et kaalunumber ei ole tähtis. Tšau! Tšau! Kas te sõidate linna või? Jaa, ma ei liikul juba. Ja siis tood mul asjad. Kes iganes selle asja monteeris, siis see näitab, et sa oled vana, aga sa tahad olla noor. Kristina XXX. X! Eks. Mina elan nagu Keiles, siis kui mul eksabikaasa on välismaal, siis ma olen lapsega Keiles. Ja kui mu eksabikaasa on Eestis, siis olen mina Tallinnas. Mul on enda korter siin. Juu, siin on ämblik. Issa mõemas. Happi. Ma kardan ämblike täega. Ma kardan, et hüppab. Okei, ta hüppand. Kristina saabub nüüd oma 9. korrusel asuvasse linna korterisse. Käib juba korteri number ka siis juba. Ja siis, mis mulle meeldib, on siin korteris on 2 telekat. Üks on siis siin ja teine on siis ommikumantel vedeleb. Nii. Ja teine on siis siin seina peal, et siis ma saan telekat vaadata. Kuigi ma ei ole kordagi vaadanud poodist telekat, aga mul on see võimalus, kui ma tahan enam mu trenni kellega laadima, et ma ei teagi palju kaloreid ma kulutasin täna treenis, aga... Mulle räigelt meeldib, et mul on 2 telekat. Üks on nagu seal, mida ma ilmselt mitte kunagi ei vaata. Teine on mul magamistoas, mida ma ka kunagi ei vaata. Aga mulle meeldib, et mul on see variant olemas. Tule ta. Ma koristan siit veits ära mõned asjad, et no siis nagu noh. Esmaspäeva esimene küsimus. Kas must või valge? Must. Miks sina niimoodi vastasid? Hui. Ma kannan enamasti ainult musta värviriideid. Teine küsimus. Kuu või päike? Päike. Sellepärast päike teeb pruuniks. Miks sa pruunimaks tahad saada? Sa oled niigi tõmmu. No, et ei juba. Lamest AI on rassist või? Kuidas küsimused? Must või valge? Televiisor või raadio? Buss või rong? Jah. Raha või kuulsus? Raha. Sellepärast, et rahaga saab reisil käia ja endale toredad asju osta. Kuulsusega inimesed ainult mõnitavad sind ja kiusavad nüüd pigem raha. Sa pead ikka selleks nagu midagi tegema ka, et sind kiusatakse. Ei, niisama ei kiusa väga keegi. Aga sõnaga, siit nevata tilgub, siit ülevalt tilgub ja siis siit alt tilgub ka. Aga eks see plahvatab nüüd, kui see tilkuda ei saa või? Ma olen arvinud, et ma olen hästi suur auto nüüd. Meil võib juhtuda, et ma sõidan mingil autol otsa, aga see käib asjaga kaasas. Kristina päeva plaanis olnud kohtumine Mänetseriga jäi täna ära, sest Mänetseril oli liiga kiire. Nüüd aga üllatame Kristinat autoroolis uute küsimustega. Marjan oli mingi nope. Not today. Mille jaoks on siis üldse manager on? Oh. Kui su manageril ei ole sinu jaoks isegi aega. Kas öö või päev? Öö. Miks sina niimoodi vastasid? Sellepärast, et öösel saab magada ja mulle väga meeldib magada. Kas Brigitte Susanne Hunt või Anu Saagim?
Brigitte või Anu? Ma arvan, et Anu. Sellepärast, et Anu on selline hästi tore ja soe ja armas inimene ja mul on hästi lõbus tema kalat. See oli enne tüli, vaata, tuli see välja. Ja see oleks pidanud esimene sõike vihje olema, kus võib-olla läheb natuke mädanema. Natuke läheb mädanema. Soe, tore, lõbus on temaga. Ja mul on hästi hea. Ehk siis Brigitte ei ole ei soe, ega ei ole ei tore. Ega temaga ei ole lõbus. See oli esimene vihje, vaata. Oli, nüüd vaata tagantjärgi oled targemine. Paganama pihta. Kas gei või hetero? Mida vittu, mis asja? Gei. Sellepärast gei mehed on, või gei, mis gei mehed, gei inimesed on nii toredad ja sõbralikud ja armsed. Heterod on kõik kuridi värdjad või? On küll. Idioid. Arvas nüüd seda aru või? Tänan, 6 küsimust 10 on vahastatud. Anu Saagim on öösel gei. See on väga halva anekdoodi algust. Ma tegelikult tahtsin varem jõuda natuke, nii et kokkuvõttes me jõuame õigel ajal, aga ma tahtsin varem jõuda. Nii et kõik on hästi, aga huu kohe ära mind sõidu ajal sega. Või siis ära üldse palun sega. Ära rohkem küsimusi huuga. Ma ei taha näha, kuidas auto tagurde minu. Kuus auto tagurde minu viib. Oot, pane käima. Nii. Kui ma ta niimoodi jätan, siis ta lubab mu. Kristina, ei! Tee vähemalt see manööver nagu lõpuni või nagu tagurda natuke ära, pargi natuke parem. Isegi rattad jättis nagu niimoodi risti. Kristina! Ei, ta ikka ei luba. Okei, lähme lihtsalt. Ma helistan Citybisse, et nad paneks ise selle parkima. Mul on selline probleem, et ma just lõpetasin sõidu. Kuulge, viitsid kõne saada mingi vend siia, ma lõpeta parkimine minu eest ära, vaata nagu mitte lihtsalt sealt äppiste vaata, et parkimine lõpetada või nagu reaalselt parkima auto lõpuni ära. Ma lihtsalt näeb, et teie auto ei ole rohelisitsoonis. Trolli, see ei ole. Ilmselgelt ei olegi rohelisitsoonis. See on täpselt selle ääre peal. Okei, suur aitäh teile. Tšau! Ma mingi ole kingitus. On küll kingitus. See on minu kingitus teile. Nii, lähme siis üles. Tõtsed salapärane. Kristina sõber, sitlist. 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 Päris äge sõna lõgad. Sitlist. Kas Jüri ja Anna tead seda mingi filmi, mille käib? Ma ei tea, aga Pootsel tundus nagu mingi... Pootsel mingi kaamera või? Oh shit, bro. Okay. Hakkab pihta. Kas sa päris? Draama. Kõrgust. Jah. See on äge. Ma mõtlesin, me käime kogu aeg nagu nii niisama söömas, vaata. Me literaali enne tegime nalja selle üle, et põnev, lahe, äge. Kell on 3:44, me läheme Jüri ja Annaga turnima ja siis peale seda läheme õhtust sööma ja klatsima. That one friend on a 4:15 afternoon või? Pumistad siin ärsku, mina julgeks ilma nedat olla. Pootsu on mingi vaat, et oleks ma teadnud, et kaamerad ka on. Aga no nüüd, kui ma siin olen, ma siis hüppan alla juba. See on karm. Siit komistan perses ka. Pootsu komistab meelegi. Tule jumala eest, seda paskem ja saab filmima. Pootsu, ma saan aru, et sa tahad minna, aga ära. Sa oled lihtsalt liiga normaalne vend selle, ära see seda palun. Siin me oleme. Me oleme siis Tallinna teletorni serval hetkel 179 meetrit. Siis maast see on Põhja-Euroopa kõige kõrgem. Tead, mis me USA's tegime? Hüppasime 260 meetri kõrguselt ja seda sa näed varsti Elisest. Me hüppasime alle, nagu Pootsu tahaks teha, aga tead, sa hüpate. Üks, kaks, kolm. Üks jalg, teine jalg. Siis libistad kast alla. Ai, ei. Ma võin siia ääre peal istuda, that's it. See ei ole õnne. See oli väga kiire, mis ma praegu tegin. Ma ei julge. Ei. Ei. Ma ka... Kas ta istub sinna ääre peale või mitte? I'm scared. Ma mõtlesin, oota. Ära tõmba. Ma ei tõmba, ma hoian. You made it! Oh my god, ma jäin elama! Nii, anna sinu kord. Tõmme sellest, ma pihkan üle kõige või? No. Mida jääb nii närvi see,
et näiteks peaminister või president või keegi tulistab, näiteks ma ei tea, teiseks ala, et on, lähevad kaitseliitud, siis tulistavad relvastena, siis rahvas on kõrval, ja need inimesed saavad mingi teevad aplausi selle eest. President teeb pannkoogi valmis, see rahvas on. Või siis võtab lonksu vett. Ja aplodeeritakse. Teab nii kettes selline asja, võib, nagu mingisugune maal imeliks juhtunud. Teeb väikest... aplausi. Jüri on tubli. Jüri, juhuu! Sa ei karda või? Ma tiiks. Nii tore hoos on momentel siin. Jüri! Nii tore! Ja nüüd te olete oma toidu välja teeninud. Mina võistan võtan kõbekana salati. Aitäh sulle, Anna. Te ei ole ju keegi autoga ka. Jah, ei ole, jah, tegelikult tõesti. No, siis kas me joome ühe viini ka või? Kindlasti. Kas me teeme klaasides ühe pudeli? Pudeli ka ikka. Meid on kolm lükki joon. Ja samas on mõistlik, kui peab pudel võtta. Kas ta just ei olnud, võtub salati, sest ta on fitness babe ja siis ütleb... Kas teeks äkki ühe nagu pokaali ka või? Tead, võtame juba pudelina. Pane kaks. Siis mul on teile üks pomm uudis ka. Ootele, kui johk tuleb, ma ei saa niimoodi. Tavaselt see pomm uudis tähendab seda, et mingi elu hakkab sees keema. Pootsul on nagu täiesti suva, mis nagu ta ei viitsi üldse ole, seda lihtsalt pakub mingi. Ja Kristjan äkki saad rase või? Ei ole või? Pomm uudis. Cheers. No, cheers. Lao nüüd see... My best friend. Pomm uudis lagedale. Läärsku tuleb mulle kiri. Ja advokaatilt. Nüüd on ma lähen Robert Sarve juurde. Point on see, et ma ei ole ta nime mitte kordagi mitte kuskil maininud. Ma ei ole mitte ühtegi korda öelnud, sest ongi nagu see, et... Ja me nagu just Robertiga rääksime ka ja Robert ütles, et kui Brigitte kaotas kohtus, keegi ütles Brigittele, et ta teenib oma elatist mingi jalge vahega või ühesõnaga mingi päris ina. Ühesõnaga, Pärtekas käis siis podcastis igale poole seal pitchides ja asjades. Ta oli maihitsis tööl. Ja ta oli maihitsis tööl kunagi. Ta läks selle nii-öelda programmi juhiga. See on üks naiste rahvas. Programmi juht on naine, nii. Kellel on blond pea. Ja ta ütleb tema kohta, kala mädaneb ikka peast, maihitsi programmi juht, blondi peaga, aga ma ju ei ütle tema nime. Eesti YouTuber, 1,72 meetrit pikk, subscriberid on 177 000. Jõgevalt pärit, aga ma ta nime ei ütle, kellest ma räägin? Robert Sarv olevat öelnud, et ei, tegelikult on kõik jumala fine, sa võid rääkida, mis sa tahad, aga nagu näha, siis tuli see praegu välja võtta seal ja muideks oligi see, et see naine esitas talle mingisuguse kahju nõude tema laimamise eest. Aga miks just Robert Sarv siis? Ma ei tea, ma nagu tundus, et tema tegeleb nende laimu asjadega. Ta on võitnud, et mailukad teate, kas ta on nagu Eesti see Rob Kardashian või? Jah, ta on Eesti Rob Kardashian ja mina on Eesti Kim Kardashian. Christina P. My G. Christina P. Minu advokaat maksab... No väga palju. Ja tunnis. Nagu mis tahtsingi küsida, et kui palju see maksab? See on nii kallis. See on nagu nii retsik kallis. Ma võin sulle ise ka väga suure raha eest seda advokaadi teenust pakkuda, kui sa tahad. Sul on paperid, jah? Ei ole, muidugi ei ole. Poots on nii nagu nonsens. Poots on täis jäändust vahepeal. Tal on nii suva lihtsalt. Ta mingi... Ta on suva juttu lihtsalt. Ta nagu reaalselt ütleb, et kuule, millega sa tegeled? Mina ei ole selle naise nime välja öelnud. Mina olin paugu otskubu käis. Reaalselt. Kus üles Mallukas ütles, et see ole õige influencer, kus sind pole kohtusse kaevatud, sest et minu arust tema käis ju... Kus üles ju tema käis Robertiga kohtus, et kaotas ja pidi Robertile 5000 eurot maksma. Kas me oleme tõesti nii madal langenud, et kui sa ei ole kohtus käinud, mis on nagu kõige hullem asi, mida teha saab, siis sa ei ole nagu õige influencer. Next step on reaalst vangla. Jesus Christ! Teil on standardid meil siin Eestis on loodud Pärtek. Perse küll, kes me siis oleme? Tal oli mingi see, et üks naine müüris linnud, mingi pääsukesed sinna. Ja mingi korter majas siis... Kui ma lähen kohtuse ja jäävad seal mingi linnude pärast, siis ma ei tea. Ja ta maksis 5000 eurot selle pärast seal. Nagu shocking news. Eestlased on sellised tuimad ja hallid. Mis asja? Maljukas on.
Mallikas pidi maksma ja maksis. Et keegi müüris pääsukesed kuskile kortermaja sisse ja Sitlist ütles, kui mind antakse pääsukeste pärast kohtusse, siis no ma ei tea. Kas pääsuk ei ole mitte meie rahvuslind? Kas loomad üldse ei ole nagu sellise kaitsel, et see nagu ei tohiks sellest asja teha, nüüd loomi tappa või? Mul on praegu ainult üks küsimus. See on nagu, mis siin toimub või? Millal see pask läbi saab? Aga nüüd tuleb Hugolt kaks küsimust. Kuhu reisiksid, kui valida on vaid Türgi või Egiptus? Ma arvan, et kindlasti Kristina valib Türgi. Sest et vist Egiptuses minu arust olet käinud mitu korda. Ma valiksin Egiptuse, sest ma kordagi käinud seal. Just selliseid sõpru ma tahakski. Mida vastad valikule, kana või muna? Kana, sest et mulle maitseb väga kana ja kana oli enne muna. Kuidas need küsimused aitavad meil nagu Kristinat paremini tundma õppima? Kuidas? Kana või muna? Kristina vastab kana, ma mängib. Jaa. Kristina on nüüd kana. Nüüd ma tean sind. Kristina on kana. Aitäh, 8 küsimust 10 on vastatud. No veel! Ja miks neid küsimusi peab olema 10, kui neid küsimusi võiks olla 4? Või kolm, siis? Või siis? 2? Ja aga hästi head küsimus. Aga võta, saad aru. See on revolutsioon. Ja see on AI mees. Potsumi! Aitab küll! Lõpuks! Oh, pudel veini on see saab koju. Kuule, ma lähen reaalselt, lähen alla pissile. Kas te olete infoletka Solaris infon? Mul peaks olema Keset Solarist on üks puit ka. Kus on suurelt i-täht peal. Ja ta läheb sinna ja küsib, tere, kas te olete Solaris infolet? Marjani nimele kinkekaart. Marjan on mu manager siis. Marjan on mu manager siis. 100 eurot. Oh, söögikohtades ka, nii et siis lähme komeeti praegu. Ma teen Annale välja väikse kokteili. That one friend, kes läheb jälle jooma. Nad just tulid. Söök, vein ja nüüd mõtleks, kurat, teeks vein. Aga see on seal, saad hamba verele keset päeva. Kell on 3, vaata. Vein on sees. Too juba gin ka siis meilena. Kurat, kui sa juba võtma hakkad. Aga nüüd esmaspäeva 2 viimast küsimust. 2 viinast küsimust. Parteid eelistad Reformierakonda või EKRE-t? Jaa, muidugi. Kristina Pärtelpoeg ütleb, et ta eelistab EKRE-t. Muidugi, Juuga. Jah! Ma valisin Reformierakonna poolt. Seda vist ei olnud kõva häälega, kelle poolt sa hääletsid või kelle poolt sa valisid, aga ma valisin Reformia. Ema või isa? Milline oleks sinu valik? Hugo. Ta teaks meelega seda. Hugo. Ta just rääkis ju. Hugo. Et ta ei tea, kes ta isa on ja ta ei taha sellest rääkida. See on nii perses, see on täiesti perses. Ja see fakt, jah, see sama, mis sa ütlesid, see on nagu nii perses. Mis sa nüüd taha, mis ta ütleb, et ema, sest ma ei tea, kes mu isa on? Ema, sellepärast, et mulle meeldib ema olla ja ma olen hea ema ja emad on ägedad ja emad on võimsad. Ja oma isa ei tunne, nii et siis ma ei oska selle kohta midagi öelda. Aitäh! Imeline Hugo! Kas see nagu läbi saab ka või? Mida vitu? Erand korra! Aga nad soovivad meil ilusat päeva! Aga ma ei taha ilusat päeva, ma tahtsin... Ma tahaks terassile! Ma ei taha ilusat päeva, ma tahan juua! Ma viis või ees burgeris! Ma panen su Burger Kingi türa! Tuled, ma olen naise. Tuled küll. Aga me peame nüüd käsi käes käima. Okei. Tule, ma ostan sulle Candy Popis Coke'i ka. Neil on küll Coke'i vaja. Kurad, teil kesklinn, siin ei ole mitte midagi saa. Kus on baar? Hugo! Kus on baar? Tööd on väga palju ja see on hästi nagu... Vahepeal nagu väsitav ja training, aga see on okei. Kas ta ütles, et tööd on hästi palju või? Ta käis korra treenis, oli kodus korra, läks teletorni ja sööma ja jooma. Ja siis tahtis veel jooma minna ja siis nüüd otsib, kus juua. Aga Andrei, sa ei saa tegelikult päris täpselt aru praegu. Ta ju tegelikult praegu teebki töö. Ah, see ongi ta töö, jah? See ongi ta töö. Ah, see on nagu tegelikult meil ka, jah? Suve ilm taab terassi ilma võtuda. Ja nad lähevadki jooma. Nad leidsid paari üles. Ma tea, teeme ühe selle sipimise ja siis oleme sisse. It's part of the experience, vaata.
Ma ise mõtlesin, et kui sa täna ütlesid, et sul käis lihtsalt torumees külas, ja siis pärast oli mingi, et aah, et sa ei siin, by the way. Ei, ma läks asti. Kristina ajas oma mehe ja torumees asja. Ei ole nii. Mõtle ajad oma naise ja mingi prostituudi. Sorry! Ma ajasin sassi. Ma reaalselt ei pannud tähele. Ma arvasin, et sa oled sinu. Et lihtsalt viime need paperid sisse. Vaatame terve suvi, et nagu, see ei tähenda, et ma nüüd tõmbaks endale Tinderi ja nagu chilliks ringi, vaid lihtsalt, et vaatame, mis suvi toob, elame veitsama elu eraldi. Sa oled 29 aastat vana, abielus, sul on laps ja sa ütled, et sa viid enne suve paperit sisse, et vaadata, mis suvi toob. Hot girl summer, mees! Slay queen! Mul on ikkagi väga suur armastuste vastu, yeah. Aga lihtsalt mingid asjad, mida ma ei taha nagu rääkida kõva... Pohku, vaata, mis suvi toob. Mul on ikkagi tegelikult ka väga armastan, aga... Ma viin paperit sisse. Ma suvel ma olen teda... single. Jah, suvel on single septembris. Nüüd on tegelikult september ja nüüd me tahaksid teada, et Kristina, mis toimub. See ole minu asja rääkida ja ta peab need enda asjad korda tegema. Aga mina ikkagi jäta oma elu pausile. Aga see tähendab seda, et... Ikkagi hot girl summer siis, jah? Oh my god, ja tuli ära. Hot girl summer! Ja täna oli üks pikk ja väsitav päev ja nüüd ma lihtsalt tahan magada, sest et homme tuleb veel üks super pikk päev. Mariniga on meil koosolek. Shoppama lähme, nii et homme on tegevust väga-väga palju, nii et näeme homme, tšau! Ta just ei öelnud seda! Ta oli pikk ja väsitav päev! Käis korra trennis, käis teletornis, jõi, sõi, läks uuesti jooma, ei saanud juua, läks otsis uue koha, kus juua, siis tuleb tagasi koju. Mis me siis kokku võtame? Jah, vaata, ma ütlen seda. Tegelikult täiesti lappes kõik. No full lappes, ideest kuni siis teostuseni. Aga Kristina mulle, millegi pärast ta mulle meeldis. Sa näed ise ka, kui perses küsimus, et selle huugel oli. Ta oli nagu, sa näed seda inimese nagu päris seda reaktsiooni, kus ta mingi... Vähemalt üritab, aina, aga lihtsalt, et teha, nagu kogu see montaaži poolel, see oli katastroof. Okei, okay, jah, esanga, andke teada, kui tahate, et me vaataks veel edasi. Kui sulle see video meeldis, pane like, pane subscribe, pane bell notification. Sa äärmist videot maailma, aga see nii, olge tublid. Ciao, bakom! Viviet Andrei!